Manu ita kita. Maaf ya, Pak Satu ya, kami pakai acara sekitar 5 menit aja ya tadi, nggak pala panjang-panjang. Ya. Tenga fama fakaomi ya'ami ira noma mungkin.